scruté depuis des décennies. Il est présenté, je vous le disais dans les titres, actuellement en Conseil des ministres par Michel Barnier, qui veut non seulement faire des économies, mais faire aussi entrer de l'argent dans les caisses de l'État. Et l'une des pistes envisagées inquiète le monde hippique, l'augmentation des taxes sur les paris sportifs. Reportage en Mayenne de Florie Cotenso et Marie Berthomé. Voici Imagine avec sa mère, un jeune cheval qui pourrait bien être un futur champion de course hippique. Ces poulains sont voués à aller en compétition. L'objectif de leur propriétaire, c'est qu'ils aillent en compétition. Après, on ne sait pas encore, en fait, pour l'instant, on rêve. Mais oui, oui, ils sont nés pour être compétiteurs et pour gagner des courses. Oui. Et les courses, justement, voilà le cœur du financement de la filière, car tout repose sur les paris. Si la taxe venait à augmenter, le secteur estime qu'il pourrait perdre entre 60 et 100 millions d'euros. Alors les professionnels grincent des dents. Ça va la vieille? Karine, dans son élevage, Ça possède va. une centaine de trotteurs. Près de la moitié participent à des courses, ce qui assure un revenu à l'éleveuse. Pour chaque course gagnée par un de ses chevaux, une prime s'élève à 12,5% de la somme remportée. Effectivement, aujourd'hui, la prime à l'éleveur, ça nous fait vivre, ça nous aide à boucler les fins de mois. Et si on ne l'a pas demain, beaucoup d'entre nous vont arrêter. Les gains des paris, détenus par les deux sociétés mères des courses hippiques, sont ensuite redistribués aux quelques 200 hippodromes de France, comme celui de Cran. Coût de fonctionnement 1,2 million d'euros par an, une somme qui comprend l'organisation des courses, mais aussi toutes les dépenses fixes. La partie foncière, les assurances, l'entretien des véhicules, l'entretien des bâtiments et payer les salariés qui nous permettent d'entretenir l'hippodrome toute la saison. Cette hausse des prélèvements concernerait tous les opérateurs des jeux d'argent et de hasard.